Mbak, timun berapa duit, Pak? Ban satunya. Lah, murah menceban. 20.000 ya atuh. Ora, ceban bae. Kalau lu pengen 20.000, lu nanam dewek lo. Oret men sih, dagang 30.000 dah. Ora, gua mau ceban bae. Yaudah, Pak. Nih, saya beli satu nih. Ini duitnya nih. Ya udah sana bawa. Lah, main suruh bawa bae lah kembaliannya. Lah, duit saya cepean. Kepean mata lo bejat. Tahun cebanan. Ya, aki-aki merugul emen. Duit saya cepean. Orang lagi tuh, emang bawa saya itu-itunya. Coba apa boleh lihat lagi, duit saya cepean Kenapa itu. sih, Bang? Lah ini si Namblong bayar pakai duit cebanan, ngakunya pakai duit cepean. Pengen dikembaliin 90.000. Mana duitnya, Mbak? Lah ini. Lah, ini mah duit 100 ribuan, Mbak. Gua 100 ribuan bagaimana, ini cebanan ini. Pantesan Baba ora pakai kacamata, matanya ora awas. Nih, pakai dulu kacamata Baba. Lihat duitnya. Wah, iya sih. Ini cepean sih duit lu, Bang. Iya, kapan dari tadi dia udah ngomong kalau itu duit cepean. Set, ngomong-ngomong kacamata, oke juga itu. Beli di mana itu kacamata? Lah udah pasti keren lah. Gua kan belinya di sono noh. Di mana tehnya? Di Opti House kacamata, Mbak. Iya, Opti House kacamata. Lah iya, Opti House kacamata. Lu kepoin aja IG-nya. Itu bedanya sama toko lain apa? Di Opti House selain ada kacamata, ada softlens warna banyak variannya, Bang. Banyak variannya. Iya, Bang. Softlens yang min 10 ge ada. Ah, yang bener, Nyi. Ih, abang ora percaya. Bahkan softlens bening yang sampai min 20 ge ada di situ mah. Ujuk, canggih juga, Nyi. Itu ngomong-ngomong dari tadi gue ngeliatin biji mata lu cakep men sih, Nyi. Itu lu beli di sono? Iya, Bang, Nyai baru beli. Tadi habis diantarin sama driver Gojek. Udah sekarang udah mau maghrib. Jangan ngomongin kacamata bae. Bayar ke sekarang mati gue sini. Tapi sekarang mau kembaliin ya 90.000. Jangan kayak tadi. Eh, Nah, iya sekarang gua kembaliin. Apaan gua sekarang udah pakai kacamata. Udah awas. 90.000 kan? Nih. Nah, gitu dong kembaliin. Jangan kayak tadi. Lumayan dapat duit 200. Ini balik. Iya.